Bo ke meno mucho ta fries. No, bo inka bo mes problema. Di kon bo no yama un pizza. Pizza si bo kenta. Hopi hende mari Alex ta come pizza friu pesey. Pizza si No, bo no, ta no, no. Sei ta bera pizza si bo ta reheat pero en No, caso ami, ki ami no por ku Fries pizza. no. No, ami por ku pizza. Ves ku frozen pizza tambe nan ta caro bo sa bo ta hay abi di mi compra por ta caro nan ta bon lugar oh mi paki paki om nunca Sí. mas mi ta compra un. Pero cuando nos di canción aki di Honey Pot nobo, Waiting for Your Love, un canción Pa bo sin ken basta ta? tempo ka bo sin sa ke canción aki. E Kiko- canción, e kiko canción tem inspira? basta tempo. E canción tem basta tempo. Prome ku masaka Blood, Sweat and Tears kaba. Dus e canción ta ta te poni on hold e banda nan. Anto ma kumsa graba e otro nan. Anto awo ki nan ma djis kis esaki. E happens ku e ta yama asina, no? Pero semper love songs ta come voor den den tunes, no? Dus Pero nothing happens. E e tei pasobra e tei. Ta pa algo e tei. A nos ke sa dikon e tei. No, ya, asina el a sali. Ami ta saka kantika pa, komo ta bisa, chorus lines. Dus, Ok. e chorus lines ta nase promé, anto e ora ku mi tin un bon chorus line, manera I'm still waiting for your love, anto e ora mi ta bai traha un full un un bachi p'e, anto oke, esaki ta e dus. No, di Still mes, waiting ya. for your Lo bos love. kon Bo hot ta, promé. bo ta hopi chick nice afó tambe, nan ta inspirá bo tambe, no? Dus, Sí. sei tambe tin semper. Claro. Pero no como a trahe pa un si, no? No, ba ke bo no trahe pa niun. No. Bo no ke bisa pa ken bo trahe. Oh, bo Alex. E bo ta hoke prome. Ok. E ta Eh, hoke prome. Kiko ta palabra di canción pa esun ku no a skucha Mira, ainda? bo ta buska e hoke prome. Ah, bo ke papia di palabra so? Bo ke papia style di cantica? No, no, mi ke style cantica, ma ma ripara ba hinka manera un un instrument nobo, ba ba cambio diki, ba cambio diki. Si, e e e tin un nineties vibe den dje, ma n'e tempo di Smash Mouth. Te acorda Smash Sí, Mouth? sí, claro. I can't get enough of you, baby. Yes. E guy a muri por cierto tambe. Sí. E tin e nineties vibe ei cu nan so ta tin eigenlijk den den nan cantica, ma hinke den e track aki si bo scucha bon e ta un Sí, na Ora bo cuminsamentu. scucha Honey Pot no ta cuminsa asina eigenlijk. Yes. Dus esaki ta mane e tin un Smash Mouth den djele, dus ma hinka yen ingrediente den ke e reggae, e e e hook line. Mi ta tin Martin Buitenweg, e ta toca pa Jam antes. Helga Cruz. Yes. Martin a yuda mi dal un kitar solo na nan dus e ta full un mixture di nineties reggae anto modern vibe commercial dus esey. Mi ta hopi happy cu ne, mi ta hopi Ma cu ne. guste, ma Hopi. guste. El a dura mi seis aña pa cabe. Seis aña? Boludo, den hopi cu bo mester a pasa pa cabe. No. Hopi cos e muziek wise si dus e ta m'a pone on hold no dus. Pero hopi biaha bo ta skucha kantika bo ta kere ah no e ta zona fácil ah no pero e kantika aki mi mi ta tin un un parti di dje ku mi no a gusta anto el a mane destroy e kantika anto mi a lag'é anto un bass player a bisa mi den un training na januari di ey Chay e kantika aki el a pone den auto anto el a zona bon mi di epa te ora mi a haña smak bek den dje anto mi a bai ko e kambia pida. Anto hasi kantika mas You swept me right off Tur eseinan ta nobo anto e ora mi a haña smak bek den kantika pero e kantika dura seis aña pa kaba. Uno pone uno pone lyricsnan di kanshon. Mi tin ku post ainda mi ta bezig ku un videoclip. Ok nice. Dus tur kantika I den awendia. nos ta esaki a inspir'é. No mi ta kere debe pone. Kai bo ta usa ChatGTP? No. Abo si? Bo ta usa ChatGTP? So tin hopi musico actualmente ta purbando di busca ideas cu ChatGTP pa lyrics. Ah, ok, ami sa di esey. Tanto Como tu? cos cu tin Abo no? awendia. No, no, no. Enton, si. Kiko What a mas, classic. kiko mas bo tin di di Mi ta di bay Honey drop Pot? un album, dus esey ta e, ya, mi tin tanto cantica pa caba y mi tin cu los nan, mi ta sinti cu ta mi life mission pa termina tur e cantica ni. So e ta un zonder pa tur e canticanan cu mi tin warda, mane esaki mi ta un, anto pa no caba cu nan. E ta un proyecto basta aña mi a cuminsa cune, bo sa hende biaha bin graba kies bay bek, cu sèn y cada dia mi tin cu djes cabeo. Des esey mi ta bezig cunele, hopefully mi por drop album. Antes bo ta drop album Alex, paso hendenan ta ta cumpra CD. Awendia bo drop album zomaar mas. Dus antes hende ta skucha full un CD. Dus tur e track ta. Obligatoriamente si. Si, anto asina hopi mas track ta pega, pero di un otro manera. Pero awe yun hende no ta no ta kumpra un album mas. Drop un album ku mas di binti kanshon riba dje, Beyoncé ta tin hende ta skibi p'e, ta ta billionaire, billionaire e ta. Dus e ta mas fácil pa e saka un di shen kantinka mes. Pero anos ki nan bo mesa un pa un. Un pa un. Dus dus Time e album lo bai ta pe aña aki? Mester sali awe. Covid a strobele, dus Pe aña aki bo ta e mester, mester, Si? Oh my God. mester sali. Dus tin hopi kantika sali riba dje kaba You Don't Have To Go Away, Straight Outta The Caribbean, Still Alive, tur e kantikanan ta di dje kaba. Life Goes On, di 2016, releasing, mi ta releasing un pa un. Anto, pero Covid a bin stroba despues, ku ta tin un gap. Dus ya, e ta mi mission pa kaba ku tur e tracksnan. Anto dje spera pa mi bai e new tracksnan ku ta spañó, estilo Maná, Bruhá, kosnan mas kontemporáneo. Ambiente. Dus si, mi I tin Honey- tanto ku. I Honey Pot ta tin live performance Sí, anytime sí. soon? Nee, ik era voor Rotterdam, sí. Oh, weekend ki la 4. Sí? Wow. Cuatro, Bon live bon ke bisa nos na unda? Of na de Bon, mi ta tin On The Rocks. On The Rocks ta ta djaweps. Djabièrnè si mi ta tin un liber. Djasabra nos ta ta nos ta dal un jam na Casuela pero trempan. Ah, loke pasa. No, nos papia no loke ta e bin awor, pero. Awoki dana coming up nos ta preparando pa bai Aruba Dag tambe na na Ay, Den leuk. Haag. Oké. Dus esei ta aki dos siman. Coming up. Bo ta bek prome di mei kaba pa Open Dag Maris Kazerne? Ah, si. Dos di mei nos ta headline e High Winds. Aha. Nos ta bai tin un car show e e fin di siman aki. I nos tin un ultimo On The Rocks. On The Rocks tambe ta bai verhuis. Dus esei ta Sí, aki no dos tende. siman. Ta bai tin e last On The Rocks. Sí? Enan, nan ta bai verhuis. Nan ta bai verhuis. Pero enan ta un vibe, no? Dus, no, nos ta basta bezig i i hopi hende ta wardando nos na Hulanda tambe. Dus esei tambe ta bai ta great. 2019 nos ta ta e e biggest Aruba Dag, esun di Ahoy. E organisadora nobo a gusta nos esnan, anto ya, a dal nos un call i nos ta bai p'e un rato, no? Nos ta bai live tambe pa nos nan ku no ta bai por wak. Ah, bo ta bai? Bo invita mi ainda, dus bo invita mi ta bai. Nos ta bai. Nos ta cover e. No, pero ami ta kere promotional Cool FM, boso mester tin nan, hombre. Ban wak nos ta haci, nos tin ke tin un. Ah, bo por. Papia ke, aha. E boto, no yega si, pero mi ke men koffie open. No, e ta bon, bo bai como Cool FM con Sí, crew. biaha pasa bai nos ta, biaha pasa nos ta bai. Ultimo biaha ku ku ta tin, nos ta tin nan. E biaha ki ta otro hende neem e over, no? Dus, sí. y nan ta bayendo back e e old Lugar bieu, location. sí, yes. Pero e mi brothernan di Hulanda mes ku ta bibi bou bisa mi no e location ta super super E location nice. bon, e location bon location. Ami ami no sa, mi no a bai nunca pero e guy ta bisa mi no wow that's nice that's nice. Sí, sí. No e lugar e lugar ta bon. No wal pensé Cool FM crew. Nos ta wak, nos ta wòrdu invitá? No, ano anos ta wèling pa bai ta esaki tin ku disidí i paga, obvio. Bo wak bo wak Fa- wak parti, wak parti. Wak, ami ta invertí den mi banda no, ku muziek, ku Dus bo clip. bo ta bisando E ta invertí den parti nos? invershon, sí. Pa Ah, Cool pa FM ta tende? e bounan mustra top Sí, mi tambe. interview. E ta un invershon ku manera ami ta hasiendo Oké. ku Honey Mi ta, Pot. nos ta bai, si bo bisa nos pa ke mama pa trek diga E Waiting ta for pa Your tur Love. hende, tur e chicknan dushe fu. Pa tur Pa e esun chicknan ku ta dushe fu. identifiká kuné. Alright. Wat dene? Pensa- Pa tur e chicknan dushe fu. Su ku ta pensa ku ta pe, ya. Sí?